Hello bayasong target cover channel no nam sobotini 20 tarik 11 March 2023 ni norokno house ending tai normal goti tai head goti na thangai tong bayasong hingkai chwng thanai shonibar chwng misong kha kenongno goti rijakliya hingkai bayasong current kwrwi je watui ongoi current kwrwi ongoi hingkai goti rwimaliya haifano thanai sukrubaro nongno goti rijak 8 hours 8 inning 3 hours 3 inning hingkai afuru 83 phaiui double success mankhana hingkai bayasong norok nungui mankhana hingkai bayasong norok chajakhe play khai di chajakhe norok play ta khai di hingkai ani channel no norok hamjai tongkha hingkai channel no subscribe khaiui notification malma jar khai tondi tamoni hingkai ani channel o je manmani abo buini channel o manglok hingkai abo bagui norok chajakha hingkai channel no subscribe khai di notification manma jar khe norok bell icon o click khai tondi hingkai bayasong chwng tini kok sayawui chwng tabuk tanglainai norokni house ending o hingkai puila norok nungui mankha naro tini ni house wngkha de 3 tai 5 hingkai ending wngkha de 3 tai 6 hingkai bayasong norok nungui mankha house tai ending o norok hingkai norok chajakha hingkai abono tini salo play khai mano chajakya khe norok play ta khai di hingkai norok tini 20 tarik ni norok house tai ending norok ni bwskango norok chajakhe norok play khai di chajakhe norok play ta khai di tabuk goti bayasong goti nainai di goti kwbang fano norok play khai di abo norok tini fai hangkhe khwna play khai di o mahai goti si tamoni hingkai norok success mannai hingkai norok nungui mankhana 64 80 37 98 36 20 12 73 63 03 76 66 06 20 hingkai bayasong norok nungui mankha abo hingkai norok chajakha hingkai play khai di chajakhe norok play ta khai di hingkai norokni hamjakma tei chubama tongkha hingkai norok support khai di video no kwbang khe share khai norok ni bayasong no share khai di hingkai nungui mankhana norok ni hit goti chwng success manliya abo tabuk phano abo bagui norokno repeat number tui rijak norok chajakhe obono play khai di chajakhe norok play ta khai di hingkai norok chubadi norok support khai di norokni hamjakma ridi hingkai chwng success mannai hingkai norok success mankha hingkai angbo success mankha hingkai norok chubadi norokni hamjakma tei chubama tongkha hingkai norok chwng rambrum no success mannai hingkai bayasong norok je hamjakma tei chubama rimani bai aswk jora tui norok ni support bai chwng success mankha hingkai norok takbo jodi support khai tongkha hingkai chubai tongkha hingkai norok success mannai hingkai kaka o norok no ang hamjakma riwui hingkai bayasong norok tini ni point wngkha de norok nungui mankha na 1 3 tai 5 6 ni point no tini goti koklai rwnai hingkai norok abono bo follow khaiui play khai mano o point ba hingkai norok nungui mankha na tini ni game ni point wngkha de 1 3 5 6 a point no goti khitarui rwmano hingkai norok abono bo follow khaiui norok hit thwngui mano tamoni hingkai norok no point rwkha hingkai norok je point ni goti no norok hit thwngui mannai hingkai bayasong norok chajakha hingkai play khai di chajakhe norok play ta khai di hingkai norokni hamjakma tei chubama manui ang aswk jora success wngkha bayasong hingkai norokni taibo hamjakma tei chubama nango hingkai chwng taibo success mannai teibo hamjakma mannai hingkai bayasong norok dakti no channel no subscribe khaiui notification malma jar khai tondi hingkai norokni hamjakma tei chubama mankha hingkai chwng taibo success nanai teibo hamjakma nanai hingkai bayasong tini ni bagui aswk no malaya no next video o paithago hingkai bayasong norok bai tini success nalainai hinui khakaui norokno hamjakma tei chubama rano tamoni hingkai chwng thanai o shonibar o chwng success manna tongmani nongno video rwimaliya hingkai o current kwrwi current disturb wngkha hingkai mobile charge kwrwikha abo bagui norokno rwimaliya hingkai tabuk norokno je rimani abono no norok play khai di norokni
Jadi support tongkha hingke success wngni norong support kori hingke success wngya nai. Bai song hingke norok no belai belai hambai ano asukjak tei jora rwgui tongma bagui belai belai hambai.